Armançıq dergisine evden çıqmayıp online şekilde yazılmaq mümkün. Armançıq ru saytına kirip, qaç aylıq abune olacağıñıznı saylañız. Şahsiy malümatlarnı, yani adıñız, soyadıñız, adres, indeks, telefon, kartañıznıñ nomerini toldurıñız. Yazğanıñıznı teşkerip, Abune olmaq dögmesine basıñız. Oldı! Online abune eñ çoq beş daqqañıznı alır, Armançıq ise sizni yıl devamında quvandırır. Mında köy olmaq kerek edi, amma şimdi yoq. Yürüñiz baqayıq. Anda adamlar bar, yürüñiz olardan sorayıq. Selâm aleyküm! Bağışlarsıñız, ya siz mında ne yapasıñız? Aleyküm selâm, balalar! Mına biz keldik öz balalarman. Bu yerde bir balaban, balaban köy bar edi evelden. Bu köyniñ içinde bek köp evler bar edi. Bu köy içinde balaban mezarlıq bar edi o yaqta. Bu köy içinde bir balaban, balaban cami bar edi. Cami qattan medrese bar edi. Soñ bu köy içinde balaban mektep qırğanlar. Bir talay köp-köp adamlar yaşağanlar bu yaqta. Amma ana şimdigi, özüñiz köresiz, bir şey qalmadı bu yaqta, bir şey qalmadı. Mana bir yılda bir sefer kelemiz, bu taşlarnı bir topman topqa salayıq, adamlar bu yaqta ötkende körsinler, bu yaqta bir şey oldı eken, bu yaqta kelmek mümkün, duanı oqumaq kerek, bu şeylerni seslendirmek mümkün eken, körsinler. Şimdigi ne taş qalmadı, ne mezarlıq qalmadı, bir şey yoq. Amma biz, balalar, bu şeyni unutmağa bolmay bizge unutmağa. Bu şeylerimiz aqlımızda qalmaq kerek. Bu balalar körsinler, qaytıp bizim halqımız bu yaqta yaşağan. Şu içün keldik bu yaqqa. Mına, oturamız, qaraymız, dua oquymız. Taa bir şeyni aytacaq bolaman sizge, balalarımız, qarañız. Bu çöllerde, mına bu yaqta, bu köyde bu cuvşan ot öse. Bu cuvşan ot bu çöllerde, er bir yerde öse. Er bir bu yaqqa kelgende bu cuvşan otnı alamız, soñ iyge alıp ketemiz. Salamız bir sırağa, qoqusını duyamız, ta qaytmağa isteymiz bu yaqqa. Qısmet etse bu cuvşan otnı alıñız, balalar. Soñ mıtlaqqa ta bir sefer bu yaqqa qaytacaqsız. Yahşı? Unutmañız onı. Endigi balalarımız bu yaqta bir şey qalmadı. Öz balalarnen, siznen başqa bir köyge bararmız. O yaqta sizge bir baştaşlarnı, tatar baştaşlarını körsetmege niyetlenemen. O yaqta avutlar da saqlandı, tinaq da bar o yaqta, kül oba da bar. Barayıq o yaqqa, körseteyik sizge. Yahşı, balalarım? Yahşı. Qırımtatar tiliniñ üç esas şivesi bar, çöl şivesi, orta yolaq ve yalı boyu şiveleri. Bu esas şiveler içinde daa yerli yehçeler ayırıla. Zemaneviy qırımtatar edebiy tili orta yolaq şivesiniñ esasında qabul etildi. Keliñiz, bugün çöl ya da şimal şivesi aqqında subetleşeyik. Şimal şivesi 1944 senesi sürgünlikten evel Qırımnıñ çöl tarafında yaşağan qırımtatarlar arasında yayıldı. O, türkiy tiller qorantasınıñ qıpçaq gruppasına aittir. Çöl qırımtatarlarınıñ şekillenmesinde noğaylarnıñ issesi büyük. Şunıñ içün de çölde yaşağan qırımtatarlarğa noğay denildi ve alâ daa halq arasında öyle aytıla. Bu sebepten de çöl şivesine daa noğay şivesi deyler. Şimal şivesiniñ üç qırım lehçesi ayırıla, Kezlev, Canköy ve Keriç lehçeleri. Aralarında farqnı laqırdı tillerinde eşitmek mümkün. Çöl şivesinde c sesiniñ qullanılması eñ belli hususiyetlerden biri, cavun cava, yağmur yağa, col, yol. Şundan da ğayrı, f sesi yerine p sesi sıq eşitile, musapır, musafir, meşrepe, meşrebe, Fatma, Fatma, Repat, Refat. Keriçler körüşkende ne da işler, işler nasıl, qadiysiñ, aruvsıñmı, nasılsıñ, yahşısıñmı, dep soraşalar. Cevabı ise böyle olur, Bek yaman aruvman, pek yahşım, demek. Özlerini aqlamaq içün Men onday kişi tuvulman, derler. Öyle adam degilim, demektir. Edebiy tildeki nen, ile yerine man, men affikslerinen qullanalar, ailemmen, ailemnen, cavluqman, yavluqnen. Keriç lehçesiniñ şırnıqlığını añlamaq içün şu taraflarğa musafirlikke barıp, sakinlerniñ lafını diñlemek kerek. Keriç yarımadasını boylap kezgende tuvğan yurtumıznıñ tekrarlanmaz güzelligine tekrar ayrette qaldıq. Uçsuz-bucaqsız çöllerniñ serbest ruhunı, Qara ve Azaq deñizniñ küçüni is ettik. Acayip insanlarnen tanış oldıq, olarnıñ meraqlı, Vatanına soñsuz sevgi ile siñilgen ikâyelerni diñledik. Ülkemizniñ bu acayip köşesi, Keriç yarımadasına ayret ve sevgi duyğularımıznen siznen de paylaşmaq isteymiz. Mına qarañız, biz keldik Keriç yarımadanıñ cenüp tarafına. Keriç yarımada başlana tap Kefeden, o-na Kefe, pite mına Keriçten, Keriç o yaqta. Bu cenüp tarafı, yalı boyu tarafı. Başlana Keriçtenmi, Kefedenmi ferqı yoq, amma bu bizim yarım adamız. Keriç o yaqta, Keriçten soñ yalı boyunda, deñiz boyunda Eltigen degen köyü bar edi. Soñ Taqıl degen köyü bar edi. Taqıldan soñ o yaqta Qızavu köyü bar edi. Anavı obanı köresiz, anavı oba? Bu Opuk obası. Obuk opa qatında balaban Opuk degen köy bar edi. Balaban köyü bar edi. O yaqta da mektep, camiler de bar edi. Opukten soñ Qoyaş köyü bar edi. Qoyaş köyü eki türlü bar edi. Ya o deñiz boyda qatında kiçkine köy, ya töpede eki qoyaş bar edi. Qoyaştan soñ buyaqa, buyaqa kelgende Könçek obası bar. Köresiz Könçek obası? Könçek oba qatında Könçek köyü bar edi. Añladıñ? Könçek köy qatında bu yaqqa qarağanda Uzunlar köyü bar edi. Uzunlar köyü de balaban edi. Uzunlar köyden soñ, deñiz boyundan cirsek o yaqqa, o anau obaçıq, obaçıq, bu Durmen oba. Durmen oba qatında Durmen ve Qaranğıt köyleri bar edi. Añladıñız? Bu Durmenden, Qaranğıttan soñ yalı boyu, deñiz boyu Kefege işi kete. Kefege işi, o yaqta da bir-eki dane köyü bar edi, Kirleut ve Seceut balalar. Añladıñız? Men sizge tek deñiz boyda olğan köylerni ayttım. Keriç yarımada cenüpte olğan kiçkene ve balaban köyler aqqında. Añladıñız? Bek dülber yer bu yaqta, bek dülber. Ketişik, balalar, tişik. Er bir şeyni qaradıq bu yaqta. Kördik, qayda dülber yerler bar bu yaqta. Yavaş, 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 yavaş. Aşıqma, aşıqma. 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 Vse, tüştiñ? Yahşı, maşallah. Yavaş, yavaş tüşüñiz. Soñ kördiñizmi er bir şeyni? Maşallah, yahşı, yahşı. Mana, balalar, qarañız. Bu yaqta eki quyu bar. Eki quyu turğan yeri bu töpede. Taqıl degen köyü, bu yaqta Çöñgelek degen köyü. Bu eki köy ortasında bu eki quyu bar. Bu eki quyu içinde suv bar, amma bir efsane bar, bir quyuda suv tatlı eken, bir quyuda suv acı eken. Bu efsane. Qaydı şimdiki suv men aytmacaqman sizge, amma bu efsane bar edi. Bu yaqta yolcular, arabalar Keriçke ketkende, Taqılğa ketkende, tap o yaqa Qızılğa ketkende toqtap, suv içip, oturıp, raatlanıp ediler. Añladıñızmı? Maya, qarañız işini. İşini qarañız qayda. Bu eski quyu yibri qavşağan astı, kördiñiz? Endi bunı qarayıq. Cürüñiz bu yaqqa. Ke. Busında baqayıq. E, osısına qarañız, balalar. Yibri qavşağan astı, köresiz? Suv da körüne o yaqta. Suv temizdir. E, suv bu temizce, doğru aytasıñ. Temiz, Temiz suv suv. temiz. Quyu salğan adam yol boyunda bu bek balaban şey etti eken deyler. Ne içün? O epsiler içün salğan, tek özü içün degil. Epsi adamlar içün saldı. Şu içün bu balaban savaplı iş. Añladıñızmı? Mına, balalarım, biz keldik Köçegen köyüne. Evelden-evel bu yaqta bir balabanca köy bar edi. Şimdi de köresiz, bir şey yoq, amma Keriç yarımadada köylerine bek müim, bek balaban mevzu bar edi, suv tapmaq içün. Bu yaqta suv meselesi bek ciddiy. Şu içün er bir köyün özü suv almaq içün yeri bar edi. Mına biz şimdi turamız, men sizge köstetermen tinaq ne degeni. Tinaqlar, avutlar, qıyalar bar edi. Mına bu taraflarda, mına bu cılğa, köresiz, cılğa. Cılğanıñ ortasında o yaqtan yavaş-yavaştan suv kete edi, suv, özençik. Bu özen yatağından, yatağından qapata ediler, qapata ediler. Bu soñ suv özü yavaş-yavaştan toplay edi. Bu toplağan suvğa tinaq ayta ediler. Mana o tinaq mana tura. Bu tinaqta ayvanlar, mallar, qoylar suv içe ediler. Temiz tinaq ise bu özençikniñ eñ töbesinde edi. Temiz suv töbede turmaq kerek edi. Adamlar, kişileri o yaqtan temiz suvnı özüge ala ediler. Mana balalar, biz keldik bu Köçegen köyüni eki dane avutlarğa. Ana o yaqta men sizge kösterdim tinaqnı, e? Suv ketkenden soñ suvnı qapata ediler, tinaq yasay ediler. Amma tinaqlar da bar edi, avutlar da bar edi. Mına bu yerde mına tögerekke oşağan, tögerekke oşağan bir yerni qaza ediler bizim ana-babalarımız, qartbabalarımız. Ne içün qaza ediler? Cavunlardan soñ, qıştan qardan soñ bu suv em de qar qalsın, em de suv olsun. Qaydi olsa, yahşımı, yamanmı suv olsun. Suvsız yaşayış yoq. Suv kerek, birinciden suv kerek. Şu içün suvnı toplay ediler. Bu suv tıraqay kirli olsa, ayvanlar, qoylar, mallar suv içe ediler. Amma suv temiz olsa, olar özler, adamlar işlete ediler. Mana bu birinci avut. O yaqta tögerekke oşağan balaban ekinci avut. Köresiz? Bu avutlarnı er yıl, er yıl em de yaş, em de qart temizley ediler. Bu pek balaban, savaplı iş edi. Mına şimdiki birev qaramay onı, şu içün suv ana şaytıp tura, köresiz özüñiz. Amma temizlegenden soñ suv da temiz ola. Ta Kerç yarımadada, balalarım, Bek yahşı şiy bar edi, bu cermay. Cermay şiy, şimdigi epsiñiz bilesiz, cermaydan şimdigi em de benzin, em de solârka yasaylar, em de arabalar, episi arabalar cüreler, e? E, evelden evel maşinalar yoq edi, cermay nege kerek edi? Bizim köylerimizde qaranğı tüşkenden evde şıraq kerek edi yasamağa, şıraq. Qaranğıda qaytıp oturacaqsıñ, qaytıp laf eteceksiñ bir-birinen, qaytıp kitap oqucaqsıñ, şıraq yasamaq kerek edi. Bu şıraqnı qaytıp yasay ediler? Pamıq tapıp, pamıq, pamıqnı bu cermayğa basıp cağa ediler. Bu cermay yavaş-yavaş-yaş yanıp, şıraqlana edi közni. Añladıñız? O cermay bek balaban şey edi, bek kerek şey edi. Mına bu cermay özü-özünden bu topraqtan çığa edi. Balalar, köresiz, mana o cermayıñ qaynağı. Qaynap-qaynap, topraqtan yerden özü çığa bu cermay. Bu Keriç toprağında cermay özü çığa töbede, çığa bere. Amma cermay olğan ükümet bek bay ükümet ola, bay ükümet. Bizde bu cermay özü çığa. Qısmet etse, inşalla, biz de baylaşıp, bay etip yaqta yaşacaqmız, e? Mana, köresiz qayda baylığımız ayağımız astında. Alla qısmet etse, balalar, doğru aytasız, doğru. Mana, balalarım, biz keldik bu Köçegen köyüniñ eski mezarlıqqa. Bu yerde pek köp-köp adamlar cata. Bek köp-köp yıl yaşağanlar bu yaqta. Mana, bir baştaşnı taptıq. Bu baştaşnı sizge köstereyim. Mana, o baştaş, aqay kişiniñ baştaşı. Mana, o çalması, mana, o baştaşı nesi, özü. Mana, köresiz, mana, bu tamğa, balalar. E, tatarlarnıñ soyları bar edi. Er bir soyunıñ öz tamğası bar edi. Bu adamnıñ soyu, tamğası şu edi, mına, bu baştaşnıñ tamğası. Ta bu aqaylarnıñ baştaşları da, mına, çalmaları bar edi, bu balaban çalma. Çalmasınıñ töbesinde, mına, köresiz, kiçkeneçik pelağa oşağan şey alğan ediler. Ne içündir? Men qartlardan soraydım, ne içündir? Bu baştaş tırğanda, cavundan soñ, bu yaqta suv toplana edi, suv. Suv toplağandan soñ, Bu çölün quşları bu yaqqa kelip, bu suv içe ediler. Suv içse, bu baştaşın suv içse, bu quş içse, bu balaban savap eken, bu balaban yahşı şey eken. Şu içün bu şeyni yasay ediler. Bu şeyni maña qart-qart kişiler ayta edi. Añladıñız? Endi bu baştaşnı körgenden soñ, oturıñız, balalar, bir dua oquyıq. Euzu billahi mineşşaytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim, sıratal lezine en'amtu aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veled-dâlin. Alla ramet eylesin, bu yaqta catqan adamlarnıñ cennet olsun. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Ana balalarımız, cire-cire aylanıp, aylanıp te Bulğanaq köyüne keldik. Mına bu yaqta Bulğanaq köyü bar edi. Bu Bulğanaq etrafları lay qaynağı deyler. Bu lay topraq, şingen toprağı özü çığa içinden. Köresiz qaytıp çığa? Bluq, bluq ete. Eşitesizmi? Meraqlımı? Bek meraqlı. Biz de terenlikten çıqa, e, biz de kelemiz, qaraymız, baqamız o, o yaqqa. Em de eşittik, bu lay bek faydalı eken. Eşittik, amma şaydır, şaydır, e? Mana, bek meraqlı yerlerimiz, yerlerimizde dülber yerlerimiz bar. Endi qısmet etse, balalarımız, men sizmen hayırlaşacaqman. Endi siz Palapan köyge yolnı qaracaqsız. O yaqta sizni Nazım qartbabam bekliy. O bek köp sizge ikâyeler, şeyler aytacaq. Yahşı? Siz onı aru etip diñleñiz, köp şeyiñiz aqılıñızda qalsın. Men suv içmege isteyim. Men susadım. Men de pek içmege isteyim. Ne vaqıt suvnı taparıq? Suv! Suv! Balalar, qoylarnı körmediñmi? Yoq, körmedik. Olar bizge kerek. Niayet, suvnı taptıq. O qadar suv, amma içmege olmay. Özüni coydı. Yaramadı. Ne yapmalı? Ne yapmalı? Balalar, ne isteysiz mında? Bizde dostumız esini coydı. Ne yapmalı? Suvman betini yuvuñız, a anda yerni qazıñız, qazıñız ana, suv, suv alıp keliñiz. Sağ oluñız, qarbaba. Sağ oluñız. Alla razı olsun, oğlanlarım. Ya siziñ adıñız ne? Nazim qartbabay. Vay, Nazim qarbaba, biz sizni tamam qıdıramız. Siz bizge bu taraflar aqqında meraqlı şeyler ayta bilersizmi? E, bilem. Yürüñiz menim balalar. Balalar, mına, evel-evel zamanda, tap Eskender Müzli vaqtında bu, mına bu nede derya olğan, Azov deñizinden bu yerde Askerler köyü, Acelin, onıñ atrafında da bu suv olğan. Şu vaqıtlarda udutlar kelip qayıqman mında atraftan atlarnı qıslağanlar, Qızlarnı qıslağanlar, alıp ketmege Konstantinopolge, o Turtsiyada. Şunıñ içün bu Atqoba degeni, bu qobada olar atlarnı, atlar, qıslağan atlarnı qoyğanlar, a ana o qobada qızlarnı qoyğanlar. Ot, şunıñ içün bu eki qoba öyle sayıla. Bu yeri, şu qobağaçı suv olğan. Bu yerler episi suv olğan. Neden? Azov deñizinden. Tap Acelin nesine, atrafında, onda da suv olğan. Mına bu yerde bu acı yerleri, orusça svâtıye mesta. O mına yerde camileri olğan. Ana o töpede mezarlıqları bolğan. O mezarlıqqa, bu mezarlıqqa aqşam yatsın namazında bizge bala ekende aytar ediler, em qaray edik töpege çıqıp. Anda töpege çıqıp qaray edik, qarañğı bolğanda. Acıler nesi mezarlığından bu yaqqa ot kelir edi camige. Ot. Ot kelir edi. Ot. Soñ babaylar ayta edi, Ana, kördiñizmi, acıler namaz qılmağa kettiler camige. Şoñıñ içün men bu yerde nettim, toqtadım sizge de aytmaya, öne, musulman, musulman. Eger biz musulman bolsaq, eger biz musulmannı ıntılmasaq, on biz millet olurmız. Quranda nede öyle degen, Eger sen, siz ıntsañız, o milletni yoq eterim. No, qalğan milletten millet yaparım degenni. Buğa turetskiy val dey ediler biz bala ekende. Ya men internette oquğanda buğa kimeriyskiy val deyler. Nu, endi internet bar, o mende internet yoq edi. Şunıñ içün bu val tap Azov deñizinden Qara deñizineşe kete. O neden? Duşmanlardan qorçalağan. O mende böyle etip yasalğan bu val. Turetskiy val. Kördiñizmi, balalar? Ana. Oy, kim yuvura onda? Qoylarnı körmediñizmi? Yoq! Mına bu buzluq tap on sekizinci asırda qurulğan, dey babaylar. O mende buzluq astına buz alıp salğan, alıp kelgenler, neden, Azov deñizinde mına üstünde mına ağaçları bar edi, mında etken nesi, polu bar edi. Polu, polunıñ üstünde er kesniñ stolları bar edi kiçkene. Er kesniñ nesi, aha, birisi anede sala, birisi mına yerde, birisi mına yerde, birisi mına yerde. Köyüñ, bütün köyüñ nesi, eti bolsun, mayı bolsun, nesi, qatığı bolsun, sütü bolsun, episi bunda qoyğanlar mında. Bunıñ qapısı bar edi bulay, buzluğın yeri tap bu yaqqa kele edi. Bir yaqtan, bu yaqtan da böyle, bu yerde, bunda ne, merdivenler bar edi, şeyniñ, o da taştan yapılğan, böyle etip aşağı tüşip kete edi. Qapısı da qalmağan, nesi de qalmağan, anav neleri de, polu da qalmağan. Öyle etip, bütün yaz mında şu nelerni, produktalarnı, nelerni, aş, aşlarnı saqlar ediler, dep aytar edi babaylar. No, biz vaqtında biz ne, endi sovet ükümeti bolğan soñ, biz kelgende de öyle edi. Bular, oruslar bolsun, neler bolsun, epsimiz bir millettey bolıp yaşadıq. Em epsimizni mında, eger deyim, bir şey kerek bolsa, sorar edi, aha, ne, barıp qatıq alayımmı? Bar, al. Süt alayımmı? Bar, al. Bir-birisine şulay etip berir ediler. Bu ava almağa teşikleri, eki bir, eki bir bunı cavıp açar ediler. Nesi bar edi onıñ? Qapağı taş, taştan, böyle taştan edi. Mına böyle taştan qapa bar edi. Kettik. Qarañız buña. Ya sen ne yapasıñ? Körmeysizmi? Şahmat oynay. Soñ ne dey? Yahşı oynaymı? Baran desem baran. Qaç boldı soñ? Bir, bir. Bir, ay, yahşı eken. Ay, yahşı eken. Ha, cür. Vatanımız Qırım, kerçekten de, acayip bir yerdir. Vatanımıznıñ dülberligini bugün kördik. Bik yaman aruv kün keçti.